Toe faatalofa atu i le maimoa foi ma le faafofoga o le tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi, i le toe taliu mai o faasalalauga i se faaopoopoga nei o le polokalame masani o le siapo lautele e pei ona masani ai le ta o le 4 i afiafi o Aso Gafua agai i Aso Faraile o vaiaso taitasi. Faamalo le folau manuia i lo tatou atunuu, malo le soifua maua. Faamalo foi le galulue fitaituga i tiute ma faiva tauave o lenei aso. E ui ina feagai lo tatou atunuu ma le tulaga vevela o le tau, ia aemaise ia o le tulaga e pei ona i ai ia le manaomia o se suatimu i lenei vaitau, ae tatou te faafetaia pea le alofa ma le agalelei o le Atua i Lana puipuiga ma Lana tausiga i luga o Samoa. Faatalofa atu i tama ma tinā matutua o le loaloa ma le lavaloa o lo tatou atunuu, ia e le gata i Samoa nei, a o le faatalofa faapitoa foi ia i latou o lo o maimoa ma faafofoga mai ia i atunuu e mamao i so o se tafa o le lalolagi ua mafai ona au atu ai le malosiaga o nei faasalalauga. Faatalofa atu ma ofo alofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso. Alo maia i se faaopoopoga foi lenei o le polokalame o le Siapo Lautele. E pei ona silafia, o afiafi o Aso Lua o vaiaso taitasi, e maua le avanoa e ave ai ni fesili a le tatou polokalame o le Siapo Lautele i le sui usufono ia po o le failautusi o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, le HRPP, le Fetalaiga Lealailepule Rimoni Aiafi. Ma ou te fiafia e faalauiloa atu lea foi o ma faatasi ai ia ma le Afioga i le sui usufono. Faatalofa atu lau Fetalaiga Lealailepule, malo le soifua manuia, malo foi le onosai tiute ma galuega o lenei foi vaiaso. Ia, se ua alofa talofa lau Afioga i le Ofisa Sili o lenei polokalame. Ia, sa ou lava faalotolotolua ananei, ua valaau mai si ou toalua, fea e te alu i ai? E alu foi i tai i le polokalame a le tama lea o Tologataua. Mai, e ala oi molia oi mea kama ngā. Ia, ia, o vaai atu, aua le popole, popole o le a molia o le tagata o la e tau sao. Alu ai luga le laina, se mea molia e fua. Ia, afai foi e molia, la le aoga faamasinoga, ave i ai, loia. Mea koiga, e aoga foi le molia e faasao ai mea. Ia, e sao lava. E le se mea fou. Ia, faafetai i lou avanoa. Ia, malo. Talatalanoa ai. Ia, e i ai nai a matou fesili, masalo pe fa pe lima. Ou te manatu e tatau foi ona tali mai lau Afioga i le Ao Tusitusi. O lea toe nofo ma mafaufau i le vaiaso na se i mavae atu nei i le Fonousu a le Palemene. Le ala e le selu atu ae masalo o le isi lauga pito sili lea na aanoa ma matagofie, tulou foi ou tafatafa, o lau lauga. Aemaise o lou taumafai ina ia faamalamalama le Tulafono o le mataupu nei o le Central Bank, lea ua toe teuteu nei e le Malo. Ia, leaga e pei e faatulaga taimi o outou lauga i le, i le fono a le Palemene. A ua ou manatu lava e te toe talatala nisi o vaega e le i oo ai lau lauga i aafiaga o le Tulafono nei o le Central Bank, lea ua pasia lona faitauga lona lua. Ma le faaaloalo lava. Faafetai, faafetai. E taua tele e ua e saunoa foi e tusa ai o tapenaga mo le mo Tulafono nei. Au silafia, e eseese pauga o Tulafono. E lua Tulafono na talanoa i le fono lea na mavae atu nei. A matau la i le Tulafono lona lua lea na avatu, e le i umi lava pe na o se 3 itula ia na talanoa ai. Tulafono le Leipa. E le soona tetee fua le Itu Agai pe soona ave ni manatu i ni Tulafono o la e talitonu o la e aumai e taatia i le sagatonu ma se mea e lelei ai le atunuu. Ia, pau la le mea matou o nofo i tua e i ai nai mea misi, ia, faapena. Ae a i ai loa se Tulafono e fai si ogaoga, ma e tele le aafiaga o le atunuu e maua ai, ia pei la na e faafofoga i ai, tapena uma lava matou, tapena uma lava sui usufono e faitau lelei le Tulafono, suesue, ia, ma tuusao manatu ma finagalo ina ia, afai o le a le tulaga e i ai lea Tulafono, pe pasia, a ua uma ona faailo ia finagalo o le Itu Agai. Pei lava la ona matou talanoa, o le Tulafono lenei na ave mai tala le i taitai fai. Yeah. Aemaise lava la o le anoliu lea o so o se faigamalo, o le mea o le tamaoaiga. Tamaoaiga o le atunuu, ma e puipui liolio i ai so o se faigamalo lava. O ai le faigamalo malosi e oo i fea? Faaletonu loa le tamaoaiga, Mo o le mea faigofie lava lea ona malepe ai so o se faigamalo ma fai tamaoaiga. Mea lea e, o lea na ala ai ona matou tapena faaleo manatu. Ona o lea na oo mai tala a e le tetee, a e le tetee o Matagaluega e ou le Tulafono, aemaise le faletupe lea o le lalolagi le IMF, ae le i oo atu le Tulafono i le Palemene. E leai se Tulafono talu ona oo i le Palemene lea ua 20+ tausaga o i ai i le Palemene. E leai se Tulafono e avatu i tai i le Palemene, a o la e tetee i ai i latou e ona le Tulafono. E le mafai ona tupu lea mea. E le mafai ona tupu. Ma o le fesili muamua lena na ou taumafai e fai i le po, le aso lea na talanoa ai le mataupu lea i le pre-sitting a le Palemene. Pe faapefea ona o atu le faletupe tutotonu ma le faletupe, le MOF, e avatu se Tulafono e le o lagolagoina e latou i lona atoatoa. Aua e le mafai ona tupu lea mea. Ae leaga so o se Tulafono lava e fai, e muamua ona faaleo mai e i latou e ona le Tulafono. Ma i latou o lo o administer ina po o vaaia le Tulafono i aso uma. Faapea mai, ia, i le Malo, ua moomia ni suiga. Talu ai ona o i suiga mai fafo o le lalolagi ma lea, o le a le tulaga i ai, ia ua tatau foi ona sui tatou Tulafono. Ia, ave lea i latou i le Kapeneta, raise ai lea mo le policy paper, ma issues paper, a, i ina e amata ai ona faatalanoa. Ia, ona ave loa lea i le, ia i latou e draft ina le Tulafono. Ia, mai ai la le step muamua, o i le ofisa e ona le Tulafono e amata, e amatamea. Peitai ane la, ua le faapena le faiga o le Tulafono lea. O lea ua avatu le Tulafono ua uma ona tusi e i latou, e le Loia Sili ma i ma le Malo, ae aunoa ma se finagalo o le Central Bank mo latou o lo o faafoea le Tulafono. Wow. O le mea maoae la lea na matautia, ona la, o le faletupe tutotonu pe a na matou talanoa atu, e le faatusaina le faletupe tutotonu ma isi Matagaluega a le Malo tutoatasi pei o le EPC ma le vai ma le malae vaalele. E leai, e le tutusa. E, o SOEs na a le Malo, e ese foi lona faatinoina. A o lea la e pei e tau foliga mai le finagalo o le Malo, o le a tau mai e run, e faatamoe le Central Bank, tai pei o SOE ia, pei o, pei o mea ia, e le, e matua eseese mamao la. O le, se, lea la o le, o lona uiga o le Tulafono lea na avatu, e le i au i ai le finagalo o le Kovana o le Faletupe Central Bank ma le CEO o le Ministry of Finance. Ia, a foi la o le mea lena lea e tau faamatala atu. Na muamua o tatou faitau i le tetee mai e le IMF i newspaper. Tatou toe faitau i le tetee a le ofisa. Lea na faaleo e le sui kovana. Lana tusi na ave i le Loia Sili. E le o lagolagoina e latou suiga ia e aumai i le Tulafono lea. Ia, toe tetee ma le tusi tetee a le, a le Pule Sili o Tupe. Financial Secretary. E i isi vaega o le Tulafono lea e le lagolagoina e latou. Wow. A manatua la, o mea nei, a lele ia oo se Tulafono ia matou. Manatua la, o mea ia, e tapena muamua le lotoifale lea. E le i oo atu i le Palemene le Tulafono. O le mea la lena lea na matou fesiligia ai, o le mea foi lea na umi ai le fono ma tele a matou fesili, ona lea e foliga mai, e i ai se uiga alualua, pe i ai se uiga foi lea, e i ai se mea o lo o tau faalafi. Le lafi mai tua. Ia, le lafi mai tua, mea nei hidden agenda, i tua o le Tulafono lenei. Fua i le muamua, e le o, e le, e le o logoa le Kovana ma le Matagaluega i suiga nei. Lona lua, e le i logoa le Ofisa o Tupe, e le i logoa le AMF, ia, aemaise o lea, e aumai le Tulafono. Ua tele atu avanoa e tapena mai le Tulafono lea, e faamalolo ai le Kovana. Oh. Aveese ai ma lona tofiga. Wow. A mea la na lea e tele red flags. E le gata i lea, ua i ai malosiaga i totonu o le, o le Tulafono Autu. Ua mananao le vaega lea, e aveese mai totonu o le Tulafono Autu, ae ave i mo Tulafono Faatonutonu, regulations. Lona uiga, o le a le iloa e le Palemene ia ni suiga tetele e le faia e latou, e aunoa ma le oo mai. Ma e, E pei lava ona saunoa le matou taitai ma matou, o mea nei ua foi mai Samoa. Ma e na ala ona faatu le Central Bank, po o le Faletupe Tutotonu, mafua mai ina ua gau le Malo i le 8182. Yeah. Tonu lava lea. Ona o le Central Bank, sa i ai le division i totonu o le Treasury, ka o le Monetary Board. Ah, aua e pei ona fai talanoa, o le Central Bank, o le faletupe o le Malo. Yeah. O le Malo e ona le mea nei. A o le mea la lea e pei e le o malamalama ai le vaega lea. Tusa la e aveese, o le Malo e ona. Faatu e latou, avatu e latou ia tagata e vaaia mea uma. Ae a uma loa ona fai le mea lea, tutoatasi loa latou. Okay. E le faatutoatasi, o se puipuiga o le Malo. Leaga foi so o se Malo lava, o se atunuu lava e manao e faaaoga tupe i taimi uma i lea taimi ma lea taimi ma lea taimi. Ae o le vaega la lea, o latou la lea e pei ni gatekeepers foi lea pei o latou la lea e vaavaai atoa, e fua la le tupe e aumai e le vaega lea i le mea la e i ai le tamaoaiga o Samoa. Okay. Aua o latou lea e vaaia le tamaoaiga o Samoa i aso uma, aso uma, aso uma. A tau le tamaoaiga o Samoa, e le na o Samoa. Ia. O Samoa ma ana paaga ia mai fafo ma atunuu i fafo. O i ina e tilotilo, o le latou lea galuega e fai. Aua o le mea lea na tupu i le 81, e le i faia le Central Bank, e le i i ai ni aiaiga tele faapea. Ua leai se reserve. Aua o le tasi lea tauga o le bank lea, le Central Bank, o le Reserve Bank. Ia. Lea e tau e Australia ma Niu Sila. Ma le tele o isi atunuu o Reserve Bank. A o le mea e tasi, ina ia faa, i ai tupe ia faa teuteu, faaagaga, ne i te i ua i ai se mea e tupu i le atunuu, a o lea e i ai le mea e tua i ai. O le mea la lena lea na tupu i le 81, e le i i ai se mea faapea, ia na o le aapa atu lava faaaoga, aapa atu faaaoga. Okay. O le a la le mea na tupu? Toe aapa atu, ua leai se mea e aapa i ai. O tago atu tago loa fai mai ai le isi toeaina. Le mea la lena lea e tupu, lea na tupu. Mea la na, o le IMF la na omai, talanoa ma Tuilaepa, latou. Ua tatau ona fai se Reserve Bank, Ia. se Central Bank. Ina ia aua ne i toe tupu le mea lea na tupu ia Samoa i aso ia. Ia aapa atu le Malo, a o lea e faapea mai o, faatali. Ia. E leai, e le faapena le faiga o le tatou atunuu. Ia. Atunuu uma ia o le lalolagi. Manatua la, e tusa lelei lava le function a le Central Bank i inei ma le Reserve Bank i Niu Sila, Amerika, Ausetalia, o le latou lava lea mea e fai. Ma e leai, leai se malosiaga o le Malo, so o se Malo, e determine ai le mea tau o le interest rates, po o le inflation rate, na o le Central Bank lava. Na o le Central Bank la. Ua la oe, o le tele o atunuu, a oo loa i le taimi e latalata i le palota, o le latou mea e fai e manao e tuu i lalo le interest rates, ia pau le inflation rate, a ia pau le tau o le soifuaga. A se i uma foi le palota toe lifi i luga. Leai la, e le faapena le faiga o le mea. Leaga e le control mai o. Leai, e le faapena le faiga o le tatou atunuu. Ok, malo faafetai. O le a sau oe tau masalosalo? O le a le hidden agenda lea i tua o le Tulafono lea? Ia foi la lea aua lea ua matou muamua pei ona matou fesiligia. Se i tau mai mafuaaga na ala ai ona le aafia e le pule, le Kovana ma le Matagaluega i le talanoaga o le Tulafono lenei. Ia. Muamua. Lua, aisea ua outou faafaigofie ai pe faatele ai auala e tuli ai ma faamalolo ai le Kovana? Tolu, o lea ua aumai le talitonuga o le IMF, o le Tulafono lea e i ai nei, o lo o matua mautu ma sagatonu. Ah, ua 20 tausaga o galue le bank. Aumai ni faataitaiga, aumai ni mafuaaga e mafua ai ona manao e sui le Tulafono. Ia. E fai mai, ke ua kupu mai le lumanai. Ka yeah. Ke ua kupu le lumanai. O le le mea la loki ai le mea o le lelei ma mautu, a. Ae sala le mea le loki. E i mafuaaga. E i le mea la e tau, a. Manatua la, lea koe laulau uma lava e lau Palemene. Ia. Mea ia le puipui ma liolio i ai matou. Cryptocurrencies. Stock exchange. Digital assets. Yeah. Stock exchange. Economic zone. Yeah. O mea nei, pei ona matou fai atu, e le o ni new money ngā mea. Yeah. E leai ma se new money e le iloa e makou, ua le HRPP makou. Ua le mau atunuu uma o le lalolagi ua foi mai uma i mea nei. E le lelei mea ngā. Yeah. Ah, e le se new money la le mea ngā, mo le dirty money. Money palapala. Ah. Mo le tupe palapala. Tupe palapala. Aua anga iloa e kākou, anga iloa le HRPP lelei. Ua le mafai. E. A mai nei ananafi ma o mea ia ua leva ona exist i le lalolagi. E le taliaga e Tuilaepa ma le Manumalo talu ai e se a, e faalogo, faalogo Tuilaepa i le Central Bank. Ia. Ou te talitonu e tatau ona e toe fesili i toeaiina e faamatala le mea o le tagata lea na sau mai fafo miliona faapea e keu i le Central Bank. Ia. A, se i toe faamatala e le toeaina mea leaga lea ua ua pau le toeaina mea na. E sili ona faamatala aua o mea nei e le ni mea fou. A, e aumai la nei e taumafai e kiligi ai tupe. A, le gata i lea, o le mea foi lea na lea e tau taua e Namulau'ulu i le Palemene, e i ai nisi o Ekalesia ua aafia i mea nei. Ia. A, lea la lea na matou talanoa ai ma le toeaina ua faamanatu mai e le toeaina le mea lea. I le isi foi Ekalesia, lea na alu atu ia ia i le mea lea. Faifeau. Faifeau. Manao e tatala le mea lea, o le manuia lea o Samoa. Yes. O le manuia lea o Samoa mai ona lima. O le a le tala a le toeaina na fai i ai? Alu i le Central Bank. Okay. Susu i le Central Bank. E leai se malosiaga o au e fai le mea. All right. Leai se malosiaga. Ia lea na sua i ai le faifeau. Ia o le Central Bank, talanoa i ai. Ka o le musumusuga mai le agaga o le Alii. Tala lea faifeau. Ioe. O le musumusuga lea mai le Atua. O le mea lea o le a manuia ai Samoa, tatala le mea i manuia le atunuu. Ia. Ia, ae tali atu le Kovana. Ia, mo lou silafia, o le Atua foi lena o lea e musumusu mai ia te au, aua le avatua. Aua le faatagaga mea. Ioe, e malie ai lau susuga. O le Atua foi lena tasi lea e musumusu mai ia te au. Ia, malie lou finagalo e le tatala. E le tatala lou finagalo i le mea lea. O le mea la lea e mavae le mea lea. Ia. O ai la e sao? O ai la na sao? Ia. Leaga e tele au o, ma tagata o lou aiga na matua mafatia i le mea lea. Le one coin, taimi na sau le one coin. Ah. Le one coin. Tele tagata na matua mafatia nei mea. E le isi fai pisinisi na ou faalogo e 80,000 Niu Sila. Ia, over 100,000 tala Samoa. A o sole, tele au kama gaifia i le mea lea. Ia fai mai lea ia te au, fai atu, a i ai si au tupe ua pelo i ai, a i ai si au tupe ua avatu. Ia la avatu le ai le se mea foi. Ia ae laga e le faapena le faiga o le mea. It's too good to be true. E leai se mea i le lalolagi lenei, ke alu e avatu sau 1,000, ae fanau mai le 10,000 taeao po o kalatu taeao. Oh. E leai, Alo. Na o mea tau faavalea. Leai se mea faapena e tupu i le lalolagi. Leai se mea faapena. Afai nei aua o lea ua, ua, ua pasia le faitauga lona lua, so e mautinoa e pasia leaga e toatele le Malo. Afai nei e aluai, aluai, ae ofi mai totonu, manatu le Malo e ofi, faaofi mai totonu mea nei, coins, cryptocurrency, free economic zone, stock exchange, digital assets, la la le ituaiga atunuu o le a i ai tatou. O le a se ituaiga vaaiga o le a i ai Samoa Leala? Ai foi la ia. Mea lea mo kalongo ko le IMF. Ia. E fika le tau soo o le IMF. Ia. E leaga te tau. Muamua, faiga faavae lava ia e ola ai Samoa i le IMF, Central Bank, lea e ola ai Niu Sila, Ausetalia, Amerika. Ia. O sa lelei ia. Ae soli loa Samoa seiaiga le IMF. Afaina loa ma Niu Sila ma Amerika ma Ausetalia. Afaina loa ma Samoa. Pull out loa kama nga. Oh. Ia, 90% o mea e tatou faaaogaina, e mai fafo. Ia. Fualaau e tausi ai mai. Tele o le meaai, taavale, suauu, penisini, kesi, so o se mea. 90% e mai fafo. E le faatau i tupe Samoa. Malie. E faatau i foreign exchange. Lea e control e le Central Bank. Ma atunuu ia i fafo. Okay. O lea e lafo mai le tupe lea lea e fesoasoani tele i tatou tagata. Niu Sila ma Ausetalia. E pule la le Central Bank a Niu Sila ma Ausetalia i te tupe lena. A e vaai mai loa ua faaletonu, e tusi loa le IMF ia Niu Sila ma Ausetalia, o Samoa ua le usitaia faiga faavae ma aiaiga. E le e tatau ona toe tilotilo i le vaega lea, e le tatau ona toe tuusaunoa tagata Samoa e lafo ni tupe i Samoa. E tusi mai loa ma le Central Bank a Niu Sila ma Ausetalia, Samoa, na o le $500 le tupe a le tagata e mafai ona lafo i Samoa i le vaiaso, i le masina. Ioe, a o aiaiga la le matua tele lava. E le mafai ona taofia e tatou mea. Mea na lea e fai atu ai, e le mafai ona tatou talatalanoa, ae le talanoa i le IMF. Ia. Leaga lea ua aumai le warning. A na le aumaia le isi mea. O lou, o lou tala sao lenei Soala. A pasia le Tulafono e aunoa ma le amanaia o suiga ma le IMF, o le a pagatia loa Samoa. Ia. Tilotilo loa tatou i le mea e oo i ai. E, se, se o le mea, se faatoa e tautala faapea pe a pe oe Trump. Ia. Ioe. Leaga o Trump pau lea o le atunuu independent i Amerika. Ua suauu ma mea uma lava. Ah, e malosi. Ae afai e leai, leaga e moi e tutoatasi tatou, tatou faaiuga fai. Ia. Ae le tutoatasi le tamaoaiga. E manaomia e tatou le IMF. E faalagolago tatou i atunuu i fafo. Ua vaai le mea lea e tupu i Iran ma atunuu ia. Leaga freeze lava e tama o accounts. Yes. Le mafai ona toe tago i ai. Le mafai ona toe lotea. Le mea la lena e, e, ua ave le fautuaga. Ia. Ma e ou te talitonu, o lea ua ai le komiti e iloiloa le Tulafono lea, toe foi atu ai loa lea mo le pasiga aloaia, pasiga lona tolu, faitauga lona tolu ma le pasiga aloaia. Ou te talitonu, e uga aumai se delegation a le IMF, Ia. feiloai ma le komiti lea. E. Sao loa i ai latou suiga ia manao e fai, ma mea manao e tuuese. Afai la ae omai le IMF, latou ae talia fautuaga a le IMF, ia, ua faamaamulu foi matou kee. Ia. Ae afai ae omai ae le talia, aua o lea ua leva ona tatou, o le mea ia o stock exchange lea e tau fai matua, ua leva ona fai fiki mea lea. Ia. E oo mai le aso e le i take off. E le, leaga e le tele ni tagata e maua ni tupe tele i Fiti. O le tasi lea tala lea na fai ai le, le kovaga i lau vaega ia na omai e fai mea ia. Muamua, e leai se infrastructure. E leai ni tagata e toatele e tupu ai lea mea. A o lona uiga, o la e mananao i le laisene. Ah, why we can issue a license. Uiga la e mananao e mai avatu le laisene i le faaaogaina. Ah, e fai ai le mea lea. Ah, fai lea le online. Ah. Ia. Lona uiga, o le a set up i nginu o le fale Lona, mai fufulu atu ai. E faamama ah. E piliona, piliona, piliona tupe ia lea e sue tagata i fafo me faamama ai. Ia. Tele. Money laundry. Ah. Aemaise la le mea foi lea o le economic zone lea e lea e fuafua pe fai Savaii mea faapea. Ia. Oh, talofa ia Samoa. A o le isi la mea, o Niu Sila ma Ausetalia, tatou paaga ia lea e tele fesoasoani e maua mai ai. Ia. O la e matuai kilokilo totoa mai lava le vaega ia i mea ia. Totoa mai le mea lea e tupu. Sasi loa tatou. Ia, manatua galuega faavaitaimi lea e manuia ai. O le mea lena lea ou te tau fesili atu ai. Ioe, galuega faavaitaimi. Ia ma tele o mea ia e fesoasoani mai Niu Sila ma Ausetalia o le budget. O tele tele tupe le budget support lea mai Ausetalia. O mea uma na la matua afaina le. O lona uiga a faapea e faaletonu le tatou ma le gaoioiga ia, e tele le avanoa e aveese loa e Niu Sila ma Ausetalia galuega faavaitaimi. O lona uiga o tamaiti uma ia e faalagolago ai aiga i Niu Sila ma Ausetalia e toe faafoi mai nei. O le mea na e oo i ai. Wow! Ioe. O le mea lena e oo e le o malamalama ai si vaega sia. Ah, pe po o le a fai malamalama e faapea fai pele paoa ma le malosi lea ia matou. E leai, e le faapena le faiga o le olaga lenei. Leala, o le faaupuga lea lea e pei e pepese ai nisi e, e lagolagoa le suiga lea a le Malo. E pule lava le Malo. Le upu lea, e pule lava le Malo. Ah, o le a sau tali tau faamanino le vaega lea? Aua e fai atu loa i ai, se e le fetaui le Tulafono, e fai mai, e pule lava le Malo. Ia manatua la, 40 tausaga o ai le HRPP i totonu. Ia. We learn from experience. We learn mai, na aoao mai mea faigata ma tulaga faigata. A matou vaai atu la ua fai se mea e toe foi i tua e faigata ma puapuaga ia, ona ave lea o le fautuaga i ai. Uma ona fai le HRPP mea na e le lelei. Ah, e sai Samoa i le 40 tausaga talu ai. Ia. Aoae le mea na oo i ai. A o le ituaiga tala na lea e fai mai, o le tala a le tagata e leai se mafaufau. Ia. Ua sao le tala a le toeaina foi lea e O le Pe alu i ai, ia atu ai faigaluega, e aumai le toeaina. Ia vaai lou mafaufau ke alu ma ave, ia ua alu atu e galo. E aumai le tamaiti, iko ina ma oko e lava au ke alu a faapea i tai, e faafao i tai. Ia o le mea lea e fai atu ai, e le, o le malie le isi tala lea e fai, e faapena. Fai mai, o a mea na fai e le HRPP? Ia. Na o tagata HRPP na manuia ke le HRPP. Ae mafaufau i ai sou alo i le 2021. 21. O lelei ia. Mo tala sao tala ia talanoa ai. Leaga lea fai mai po ia alofa moi ia Samoa. Ia. 2021. Alu ma lau $100. Maua lau pusamoa, maua lau Agalesa, ia. Maua lau falaoamata, maua lau Suka. nini, maua uma mea i lou aiga i le aso atoa i le $100. Ia. E ala le taimi ni. Pusamoa uma. Ia. O le le lava foi. Ah. O ai lea e alofa ia Samoa? Ia. Lona lua. O ai liua le itu auala o taavale. Ia. Matou ia na feita ma le toatele o faipisinisi. Leaga e tatou fai taavale ia. Ae liliu e Tuilaepa le itu auala me alofa ia Samoa lautele. Ia. Alofa i le atunuu lautele. O matua 2000 ika o kela makou leaga la e fou mo taavale. Sa. Ah, fou mo taavale i le faatau. Liliu a le toeaina mo le atunuu lautele. Ah, o ai le alofa ia Samoa. O le isi... Tau atu i le falemai. Ah, leai se mea sioki i le taimi o Tuilaepa. Ae sioki foi sina fale o se tasi pe na se tasi lua aso koe maua. Mai le taimi atoa. Aisea, o le alofa i le atunuu. Ah, maua le penisione a tagata faigaluega, a aoga fua tamaiti. Yes. Sa mai nei ia. Aoga fua mai tamaiti i le taimi o Tuilaepa. E le tatou talanoa sao i le mea leaga yeah. fai mai. O le isi lea mea fai mai, o matou o manuia. Manuia i le taimi o le HRPP. Alo. Matou isi tagata matitiva le ola ae. Ave taavale si ou tama i le pu, ae nurse lou tina. Mai leai se fanua. Mai no, taimi o ka mai sue galuega, nofo solo, nofo lisi solo. Lisi solo matou, tau faaaoga matou. Aoga matou, e galuega nai matua le tupe na maua faatau sina fasi fanua i Alafua. Yeah. Ua na amata fai galuega fanua a le Malo. Sina fasi fanua, na atu fai le fale oo e amata ai. Na faaaoga matou, sa vavali mai o atu, sa vavali mai. Mea ka o Samoa na ola i koga Samoa. Yeah. O mai tua le mativa. Ai O le pologa na i. Tasi lava le tala nai matua. O le a le ma mativa. Ave o kou le aoga. Yeah. Ave o kou le aoga. O le aoga e faaeina o kou lumanai. Yeah. Ko aoga matou. Kai whangai le ko e kongi e matua pili. Sa. E le o kamai kia mai ni. Au le sa ka ke e mea lea o vaku palemenge. Togi fono faavae. Ei, ma, taimi lea na avatu ai le Tulafono le amataga i le taimi o matou le 2000 Suoga. 2000, ia, se taimi lea ka mai le mau kele. Ah, taimi le HRPP, e le malosi le HRPP. O le Tulafono lea, ke. Tatou, o le a valea la ku. Ia e faaaoga lau tama i lau tupe. Yeah. Manuia lau tama. Leaga e alu lau tama e aoga, e manatu mai le aoga, e la e te fia ke kikiga e. Ah, e sue le tupe e faaaoga lau tama. Uma lea matou aoga faaaoga matou matou matua, ni ka galuega laiti. 40 ma tupu tausaga o tautua le Malo. Ngai ka mai mea, matou aoga i nei, fiu aiga matou fafo tauaga matou atu leai. Aoga le matua, tautua le matou scholarship i fafo mai, faigaluega, apalai faigaluega, leai ni polokiki. Ua manuia matou aiga. Ah, e ai ni shortcut, e ni mea faapea lea fai mai ua matou manuia o le a ma le a ma le a. Alau, lea la fai atu. Ko ai alu i fafo i le malae vaalele i taimi o pule ai le malae vaalele. Mm. 40 kālā. Le mea le 200 kālā. La le mea la ka alo i kupe ni. Alo i kupe ai safa ngai kaka i fio. Leaga le mea lea o kikilo i. Wale ama ia ngai kaka kongi lafoga. Kaka i faigaluega. E ka mawhai whaafiafia kaka i kua. Manuia kupe kaka i kua. Yeah. La la Samoa la ia. La Samoa la ia. Ia la le mea usu mai kaka faigaluega e usu usu pakirikiki. E faapena se olaga. Na se olaga e mai o le mea la e fesili, o ai e alofa sao ia Samoa? Fai atu le epa. O le fale ala ma lona fanua. Sao lelei, a. Sau a si toeaina lana faatau lona fale, lona fanua la nofo e oo mai le aso, fale la, na o le extend laitiiti, lea taimi lea taimi. Ae o le mea lea ua tau vaai nei i ai. Oh. Ioe, se le o matou ni vale. E la e pei faafoliga mai foi le i luma. Ae talofa le atunuu. Talofa i le matua mativa. Le matua tele le faaletonu lea i le atunuu. O le isi faaupuga lea ua alu nei, faapea, o le fesili lea e tau tulituli atu ai lau tali, o a mea na fai e le HRPP 40 tausaga talu ai, ana le omai le FAST le tufa tupe. Oka, oka, e singi mea. Manatua, e omai tonu, ua uma ona fai le tele o mea. Yeah. Manatua, o au ua le oo mai le aso, ou te ke'e i lenei mea. Leaga e tatau ona alu aoga tupe i le atinae. O le a le mea o le a tufa ai tupe? Fai le faiga a le HRPP o le mea, faaaoga fua fanau. Ave penisione a tagata matutua, tala fua latou vai, nofo fua i le falemai. Ah, tapena uma mea uma mo Samoa i le lelei, leai se faaletonu. Ah, a lea ua omai nei tufa le malosi o tagata. Na o le 150, ae le i tofi le atunuu. Le yeah. Kai tofu le atunuu. E le faapena le faiga o ni mea. Ah, le a le aoga o le 150, lea ua fai atu nei lau tala. O le a se aoga o le 150 lea ua atu nei, lea ua leva ona uma. Ah, o aso uma, aso uma o olaga. Taimi o le HRPP, ae alu ma lau $20 i le afiafi e faatau le mea a le tou aiga. E uma lelei le uma na. Ah, yeah. O ke faatau ia mo $20 ma lau falaoamata ma lau mea i le afiafi. Ua tusa o le tupe na e ai Samoa i le aso, aso ia. Masalo o le tele o issues ia i nei, o le mataupu pito sili lena na numera tasi i le manaoga o tagata. O le taugata o le tau o le soifuaga. Ia ae pei o lea e fai mai le Malo leaga e pei e, e fua le tau i tau o oloa ia mai mai fafo. Uso, o le pusamoa lava lea e ai ai tatou lea e ai Tutuila. E sao! Tasi lava le mea e aumai pusamoa i le Pasefika mai Amerika i California. O le vaa lena e tasi e aumai lea ua oo nei ua $100 i Samoa, a o lea e $15 i Tutuila. $4 Amerika. O lona uiga e tatau ona i ai se faiga a le Malo ina ia tau faapaū ai i lalo le tau. Ah. Leai e i ai se faiga. Leaga lea ua alu uma tupe a le taumafai e faamalie le atunuu i mea nei. A o tupe nei e tatau ona aumai e fai e lelei le atunuu, manuia matuu ai i lalo le tau o le soifuaga. A foi o le uiga lena o lau tala lea na tetee ai i le amataga o le mea. Yeah. O le tupe lea e mafai ona faaaoga e pafa ai le tau o le soifuaga, ia tuu ai i lalo le tau o le soifuaga. Yeah. Lea la ua tufa faapei i tua, ma ave i tua e leai se aoga. Aua lea ua oo mai nei e le iloa po o le a le aoga o nei mea. A fea o uilipaelo ma suo ma mea ia. E le o fua mai. E leai se mea o fua mai leaga it's just for consumption. It's not for development. Yeah. Mo atinae. A o le mea e alu tupe, sue tupe. A fai e alu atu faapea, o le mea la lea e tulai mai. A pei foi ona ta talanoa ai talu ai, o le o mea nei ua leva ona fai Solomona ma Papua. Ia. Ia tonu lava lea. Ia fea la o i ai Solomona ma Papua. Ua mataga, maualalo le tau o le tamaoaiga, mataga ia atunuu faapea. A, e a Samoa? Manuia ma lelei ona. Ae o le aso, o lea ua faalogo e ua lata ina uma le tusi lona lua a le toeaina lea o le a fai nei. A le launch nei i se taimi o le tausaga nei, faaiu o le tausaga. O i ina la lea ua matou fautuaina le toeaina, aua le tusi uma atinae ma mea na fai i le taimi o le HRPP. Yeah. Ona iloa lea e tagata nei, le tele o le galuega na fai e le HRPP. Tele o le galuega na fai i le taimi o tatou. O tuumaualuga ai Samoa. A, a o lena mea o le tufa atu o tupe e faigofie. A o le a le mea o le a tufa atu ai pe faapefea o la e affordable ma lelei le olaga. A, ma mafai tagata e o e faigaluega ma maua tupe lelei i o latou lima. O le a tufa atu ai, nofonofo loa lea i tua. O le a la le mea e maua? Samoa mativa. Samoa le tagolima. Faamata ana faapea e aua le tufa tupe nei ae aumai se i tau foia ai le faafitauli lea i le falemai. Ia, foi la uiga la matou tala ia fai atu. O le tupe lea 100 miliona lea fuafua e tufa i tua. E le gata ina lelei atoatoa ai le falemai. Ia. Le faaletonu. A o le a toe pau maualalo ai foi le tau o le soifuaga. Ua le lava tupe faasoa i mea ia, ia ae taumafai e tuu i lalo le tau o le soifuaga. Aua o le mea la lea ua tou fai mai ua alu i luga le GDP, Ia. ona o le maualuga o le tau o le soifuaga. A, e inflate unnecessarily. Tusa o le mea lea e i ai ua, o pau tagata ia laki o le Malo. Ua le alu i luga o le tax, Ia. GST, ona o le taugata o le soifuaga lea e i ai. O le mea la lea e tupu nei, lea ua inflate ai faapea le GDP. But it's just, o le nominal GDP, e le o se real GDP. A o le tau soifuaga lea ona o le tau o le soifuaga. Ae, o lau tala, a na tutu mai le HRPP, so alo le GDP a Samoa ua 80 piliona i le taimi. E sao. Ua uma le uafu lea. O le uafu lea, po o le 2 piliona e generate mai le uafu alone, pe a na fai nei. O le vaalele, o le isi lea piliona, ua taimi ua 2 pe 3 vaalele, pe a na fai vaalele lea. Lona uiga, o le GDP o Samoa, talo, ua matua saosaoa malu le atoa Samoa. Ia, lea na saunoa Laauli le iloa pe oo atu i le faaiuga o le tausaga lenei ua 5 piliona. Ua 5? I. Talofa. E lona uiga ai se, a. Se se alofa ia alii. E. E le ua e le valea uma vale fai mai le toeaina sa fai. E sa fai lava mea e faasese ai le faalogo a le atunuu ma tagata e le sao. E i ai le Tulafono ua vaai atu lea na amata ona propose le Palemene o Wales ia Mati o le tausaga lenei. Ia manaia. Faapea mai, e lusi le nofoa o le Palemene o le tagata pe a faapea e pepelo i tagata lautele. E a, o le a sou finagalo o outou ia sui usufono o le Palemene, e le ono aumai le Tulafono lea e propose i le tatou Palemene? E tatau ona omai Wales e faataitai ia tatou. Ea. O le leo o lau pepelo o le umi foi lena i le Palemene. O le a taofi la le pepelo a mea ka mafu. Kalusia, kalusia ua whamāngaia ngā kura. Ia e whamaruru o su alo. Ia o mākou ia kai. O le lava lau pepelo. O le a sou, ua leva tausaga o e faigaluega i le Malo le ala. Ah. O le a sou finagalo i ai i le mea lea ua taofi ai nei o le Malo lea na saunoa ia Laauli. Taofi ai nei le awards foi lea a le Kovana o Faletupe Tutotonu o le atunuu. Na mai ia Niu Sila. Maoae tele lea mea. Muamua. E le o se taimi muamua lea. Le se taimi muamua lea ua aumai se award faapea o le taimi na amata mai mea ia i Niu Sila i le taimi o Helen Clark. Ia. Ova 20 tausaga. Ma e amuia foi tatou o lea amanaia i Niu Sila tatou tama fanau. E sao lava. Ma e tele nai tagata muamua foi i faamanuiaga i le, i le award lea. O lea la ua oo mai le taimi o le Kovana. A o se faaaloalo maualuga. Ma e, e tasi lava le mea e lea na logo mai e Niu Sila i le tatou Malo, ia, ma se faaaloalo foi lele, Ia. matter of courtesy. Ia, ia, ua i ai le tou tagata lea ua matou filifili e ave i ai le matou faaaloalo lea. Ae leai se mea na taofi fua o se faaaloalo maualuga, o le recognition, o le faa, le amanaia o lau tautua. O le a la le mea o le a le faia? Ae o le isi mea, e tai pei lava o le mea lea na fai nei ia Lati anapo sau. Ia. Tusa e leai se sega ma le matai o, a. Ia. Ave le tatou matai ia Lati, faamatai ai Lati, o le faaaloalo maualuga. O le Okay. matai. O le a la se tala a tatou pe avatu fai mai le tamaloa e le i ai faafetai, e le manao ai. Se matua le mafaufau o lena mea. Ma le amanaia. Ia ua avatu lava le, la foi le matai i Tui Vaisigano. Ia. Ia matalia. Tui Sinave ulu matuatua. E faapena foi ma le mea lea. E leai se isi e, sa le tatau, sa, o se matua, o se matua faaiuga le talafeagai, se iuga matagatele ma le vaivai, ua atagia ai le vaivai o le Malo. Ia. Sa tatau ona proud le Malo, oh. Faafefea o le faaeaea maualuga i le tatou, ae aua la, le malie o le mea lea, e avatu le aso, e uma lau lauga le aso Lua, ae aso Lulu taunuu atu le lipoti a le Komiti Faa-Palemene e talanoaina le annual report, report faaletausaga a le, a le Faletupe Tutotonu. Central Bank. Central Bank, le tausaga lea na 2024 25. Taunuu e 40 miliona le polofiki a le Central Bank. Wow. 40 miliona. A matua achieve uma ana targets beyond expectation. O le performance a le Kovana ma le Matagaluega, ua lelei. Ma le mea na le fua i ai le faailoga lea na aumai ma le amanaia e Niu Sila recognition o tamafanau Samoa. O se mea matua taua tele. Ia, lea ua nofo taofi. Nofo taofi. Ia, o se faiga o le matua le alofa aua o latou o taitai o le atunuu. Mai tagata faigaluega tautua le Malo. Talofa e. O le latou faigamalo, o lea e pei e le atoa se tausaga. A o le Kovana, ua ova i le 20 tausaga o faigaluega i le, i le faletupe tutotonu. Ova i le 20 tausaga lana tautua. Aisea la ua taofi ai le, lenei faaeaga mai Niu Sila? Ona o le a? Loto leaga. Ia, sa, oh, o le a se isi faaupuga? Leai ma se isi faaupuga. Ma le mananao e aveese le Kovana. O lona uiga la e mananao e aveese. Se faasao ai mea ia e mananao e fai pe a. Ah, o lo o masalosalo lena i ai. O lo o talitonuga ma matou. Ia, e fai mai le, le mau a nisi foi lele. Ia, pau lava le mea o le tatou tigaina ai. Ae tuu pea i se Ioane e fai. Ia, o le tala foi lena a matou ia nisi o matou. Se ua lava taatia loa pea tuu latou e fai aua e tai pei o le tala lea fai mai tagata ia e pule le Malo. Ae matua tagata ia e fai tala ia, kile nofo i fafo. Ia. E le malamalama i le faatamoega o Malo ma le alolofa moi ia Samoa. A tatou le nofo i nei tai 60 tausaga, tai 70 tausaga, nofo i Samoa ma tautua le atunuu. Lea e fai atu leaga a sae le sa, e na o latou tatou. A pe le pao i nei, e le o pe ai pao a tagata la i fafo. A o tatou lea sa fai ma leaga tatou mea aoga ma. A o falemai leai ni vai, vailaau, e oti ia tatou ma le togafitia mai nei. A le feoai tagata la i fafo. E leaga leaga o le mea lea ua tupu nei Soala. Tagata ia, e le o tagata uma, faamalulu atu ia te outou ia i fafo o le toatele. A o tagata ia e fai mai le fiapoto lea. Sole, o le, fai se au mea aoga. E, fai se fale lelei e te nofo ai ma fafaga lelei lau fanau. Ok, a mai fua i Samoa, ae fia nofo i Samoa, susu mai nei. Fai faatau sau pusa moa $100. Ia. Pusa moa $100. O la ia. Ae malo faafetai. Malo, malo faafetai a Leala. Ia, e taua le palota lea ua matau atu le loma le palota a Vaimauga 3 ma ma e foi ma Falealili 1. Ah, ua i ai ni sui a le HRPP ua tapena mo le palota nei? Ia, muamua le palota lea sa Safata. Ia, sa matou tapena. Ia, o toe pull out tasi matou sui i le taimi mulimuli. Okay. E le i manao la matou e tupu le mea lena. Ua leva ona matou tapena, ma o taeao. Ia. Taeao o le valaaulia lau Afioga e e o atu ma le tatou TV e pue le tatou, o le a faalauiloa ai sui malolosi a le HRPP e toalua o palota nei, ma e taua tele le palota nei a le HRPP. Ia. O ia e iloa ai le tulaga la ua i le atunuu i le taimi lenei. Ia ae ese le agaga ia i matou ina ua talia e matou sui nei le o le taimi lenei e faigata ia nai tagata ona toe talia le mea. Sao lelei ia. O lea ua vaai atu i ai le malosi lea e i ai le FAST i lenei lava taimi. E toa laitiiti le matou numera. A o tala saunoaga a matou sui ia, matou na ola i Samoa. Yeah. O nofo i nei, faigaluega ma tautua le atunuu. Matou te le taliaina le mea lea ua matou vaai i le atunuu. Ae po o le a le tulaga e i ai malo ma te o atu ma te tamomoe le HRPP se i tau le atunuu ma le lalolagi. Lea lava talitonuina e le toatele o matou i Samoa le HRPP. Ma e le ni tamai sui matou sui. Ioe, alapoa le mea. Ioe. Mai o mea o nei isi mea. Ioe, alapoa. Ma e tatou faatoa silafia taeao. Ama, mokoa, loko. E le, e alu i le taavili i le matagi ma mea o le toatele. Ae o le mea o i le amiotonu. Ae sao lava Leala. Ia aua ua, o nei vaitau a oo i mea nei o palota e pei e leai nisi e toe fia o i se Itu Agai. E pei e ausulusulu uma ma limalua le Malo. A, a o lea e matau atu o lea e i ai nai tagata totoa ia e sii mai le lima e fia o i le HRPP. Le tala lea na fai e le isi Minisita lea faatoa amata talatalanoa. Lea na fai lana upu e le toe i ai se HRPP. Ia ua uma le HRPP. Yeah. Ia lea na, o lau tali i ai le Minisita lea. E muamua uma oe. Ia. Ma le lalolagi lenei. Ae le uma se HRPP. E le uma le HRPP. E faamaualuluga. Ia. Faamaualuluga i tupe ia e tufa. Ia. A faapea o tupe ia lea e tufa i tagata e faafiafia i tagata ma faatau ai le palota. Ae le iloa i le mana o le Atua i mea. Ma e le popea se nuu o la e tilotilo ma vaai tagata. E le valea uma Samoa. Malo. Tama ia ma kau, aemaise lava ia alii ia na ola i le taulaga ma latou vaai ia Samoa ma ofo. Aua le faamaualuluga, a, i kou vaai i kou, i kou tupe, ua le kou tupe. Tupe le atunuu. Toe tasi lau fesili Leala. Masalo o le fesili lea e tele ina fesili ai le toatele. Ia pei foi ona molimauina i lenei vaitaimi na nisi foi sa i totonu o le HRPP la pei ua o ese. O nisi ua o i le la itu. Ae fai mai le fesili, e fesili ia Leala, o le a le mea e ala ai ona mau lou loto ia Tuilaepa? E le faigofie lau fesili. Ae ua faigofie ona tali ona o le tou mai le 2021 e oo mai le aso. Yeah. Tasi lava le mea lea e mau lou loto. He has proven himself. Ua uma ona tau mai Tuilaepa ia tatou ma Samoa ma le lalolagi atoa, lana tautua ma mea ua mafai ona fai. O le a se fua ia Samoa i le 81 na sau ai Tuilaepa ma le taimi lenei? Yeah. Mo ke o ese. O le a sau fua? Le tautua lenei tama i le atunuu. O fea o i ai tuuaiga? Fea o i ai tuuaiga? Manatua foi lau tala lea, fai manatua sa ou i le Itu Agai. Yes, yes. Le Itu Agai. Ae leaga manatua o le taimi lena, na ou alu fia alu palota i le amataga, na ou fia alu i le HRPP. O le mea moni lava lea. Ae o la e i ai le sui Minisita, o lea Minisita o Leoleo ia le sui a le HRPP i le taimi, e le mafai la ona ou sao mai i totonu. Yeah. Ou alu faatoatoatasi loa. Au malo, a, o malo, malo ngai Tuilaepa, ia fai mai si toeaina, o la na uma ia le manao ia oe leaga e te poto. Ia, ti e alu i isi mea leaga, a. Ia, ou sau loa i le Itu Agai, fai atu loa le matou Itu Agai. A foi la vai, matua malosi le matou Itu Agai. A, malosi le matou Itu Agai i nai taimi na le challenge ina o le mea lea. A o lau vaai i le toeaina, o le matua fai mea lelei. Ua ou fiu e sue, 10 tausaga o i le Itu Agai, vaai atu lea lana taitaiga. Yeah. Ma ou suea ni mea e tau ona molia ma tau ai ona faatoilalo Tuilaepa. Lea la ua sao lau tala. Lea foi la ua omai le vaega lea. Lea ua o i totonu o le Malo. Vaai uma, suaki i luga pepa se vaai, pe i ai se 5 sene, a o se 2 sene na ave ma Tuilaepa. Ia aua lea oo mai le taimi nei, lea faatali ai le forensic audit. O le mea malie, na omai fai mai mai loka Tuilaepa na oi ma le faagasese o tupe. Ae mai o molia mo suega tala. Ah. Ia sao. O le mea lena. A o le mea la na fesili e taua. E tumau lou loto ia Tuilaepa seia oo i le gataaga. Le foi le taimi ma le toeaina ia. Fiafia foi au ia. Ou tautua ma ou vaai. E faaauau lau tautua i se tagata ua aoga mo Samoa. O se ola i aoga mo Samoa. E le toe i ai se tagata tai pei o Tuilaepa. O lea ua 45 tausaga o faipule ma tautua le atunuu lenei. Ah. La e faafefea la ona fai? Faafefea ona taui le tautiaga o lenei tagata ma lana tautua? Ma e le 100% Tuilaepa. Ae o se tagata ua matua maoae lana tautua faaeaina Samoa o i Samoa e oo mai le aso. So o se malaga atunuu ia e malaga mai latou konesula ma amepasa e omai nei, e omai e asia le faigamalo, always a e afe ia Tuilaepa. E le mafai leaga e ke le i sau ke asiasi mai Samoa. E ke faitau mo tagata matou uma ia politicians, mo tagata taitai o Malo. E ke le alu ke asiasi se atunuu, e te faitau le history. Yeah. Faitau le talaaga ma faitau tagata na faia le atunuu. Ia, o mea uma ia Tuilaepa. Tofilau Tuilaepa i HRPP. Aemaise, o se fai, o se Palemia pito sili lana umi i le Pasefika ma le Oceania i le Australia ma New Zealand. 23 tausaga o Palemia. O ai la la le fia vaai. Yeah. Ah, aemaise, pei ona talanoa atu, e sau le toeaina i totonu o le 81. E se tupe. O le mo ke aoga i, ia, savali mai le aoga le pefu auala. Ia le fua mai le ka mai le fua, nofo ia le fua. E pefu koa i ia Vaimoso, le auala ka. Pefu koa i falesa Vaimoso kau i le fua mo savali i so uma. Pefu. Mea ngai loa ai. Ka mai taimi ia ngai auala le le ka. Le taimi ngai le 81, 82. Ah, o le moli, o le vai. Faatoa le vai i le taimi lena ua matua aoga i Kolisi. Ah. Sa a le taulaga. Ah. O kua ia matua leai ma ni mea. A le taimi lenei. Taimi lenei. Matua leai ma se eseesega o Hawaii ma Niu Sila ma Amerika. A la koe oso i totonu o le fale, ki le ea malolo, ki le TV, ki pusa aisa, ki le leitio, ki le telefoni. Fai se mea uma. Ah. Ia, mea la lea e talanoa atu ai pei e foliga e, ah, malie foi i lau faafofoga. Ia, Malo, faafetai, faafetai tele, faafetai tele Leala mo le avanoa. Se i vagana au i se isi vaega e te fia fai tatala mai ai le matou siapo lautele, matou te le o iloa. E tele mea ia ou te nofo ma au, so, ae a fai atu nei, ona galei lea o se polokalame o lea vaiaso. Ia. Ae sili lava lea, Ia. ne i te i toe sasi lava sau tala molia au sau tala molia. Malo, faafetai. O lena ua faafofoga maimoa le atunuu i le failautusi o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tagata le HRPP, i le Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi se isi faaopoopoga o le polokalame o le Siapo Lautele i le afiafi a taeao faasoifua ia.